TV Obwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli Bakire bya mwanchi muri ya begeta senekya Ndizi TV nebiro binde nende tokomerana asomorobelyo obwensa kya boka good morning bogete ngakiri tukeliga oero bereti mwanchi muri ya sangane ntwe ase omorobeliga turababere batato elinda babagosoa ase ensa kya bono mambya mashabiki itonsipi orase county ya Kisii Nyamira county Chansi emerongenye naisano naibere boka so imemoro belanya na rebete kago kolekana kurachinga kitobete togotigarana aboli tkoligoro boika mambia ya bono iga mashabiki ito team diaspora chinze cha Michael Mwensi maitenga bono iga mbono mwero veretie ase ogochkorara mwaberi mukubwatuka ekebago kino kegima koraso asomoro beli bwensa kyamole manyanga na rebere kago kolekana agiga ase ense ya Kenya. Akero chile chitalike merongevere na mochi mutinyo gatano omwako igabwe chibubere merongevere na oba ento ere rungunya bokea nera actually ewo manchi muri yolyo bere gakoboka mambya pin location yabo tomanyenga ira rokubwatirike bago kyabo na ndonya kwere nyomba na nabo tomanyanga nore nyomba anye kugenda takorubelia abana ba ko ende school na eto manye anye kugenda takwerobelia kugenda asike bago kyabo nabo tomanyana intwe semambe abona iga sangana intugwetera ase namba yesime ya 0792192834 otomanyinga yoko kwati umorobeli ko naende mbalinga bali ogoturaba bagosoa ase omorobeli ase digital nabiga sense media YouTube Ndizi TV.net ekero mwanchi muri maitenga asomoroboro wabusia sentonda yakabere nigotokubato kumurikira sense media ine mwanchi muri burabutambe nigotokumurikira amanganalia arengete oboche nigosangana intwe erinde tato kumanya amanga itokoroberete ase litko lialerereta na Frida Kerubo nolyo kwa Job Maangi seigo boka so ime yomoroberio bwensa kia emambia yabono andaonsi soto tengerete manyanga nigo kigwigurerio giria Job Maangi na Frida Kerubo manyanga nigo bono omoroberio bwensa kia obere gochaka asenchira ya vene aseigo bali muraire boka chaka kuyaliga ni vene kiaragire chinsa 12 chiamambi nigo omuroberi wensake kwa gochaka wika chinsa isato chiamambi astoko bato korosera lituko lyao asenchera yabende buna butamengo tebinga bali more abasacha bose abaturabe togosanga emambi yabono ni maitenga abasubati abange chinga kichabono limo kwaleni abana baino bagende skuru kokonya ko mwaliga ni omwana olyogo obose mimbole tokobwatuka ko Ndizi TV bwaba okwagacha vene banda takwele ne bene ase akogensi kirili chikulia Jumaine nobo chenu aserero turabe tugosanga naye no kumanyi igoro yobuya bobo chenu bwakebongo ase kirenga gichekenene kirabenga bochenu mboyo onyebongo bwao mbubwachi obochenu oboronge abangi kweboli balenga njende ndochende buya ngake kunyale kananga nigo ote bangati nimbwato mochando okebongo kubwatikana no botuki nigo yabereke korkinga atari abantu bali batabegeti yanga okonyoranga bautara busa ase chipara boka nabo bwate obokongo bosome chando okebongo nabo konyoranga omuntu mbiyale kurende nabwate obo emochando okebongo nagikwiranga abantu abange bako babago ita abanji babo baita abana babo
nabo baba okora ebikoro bitali ebirongwe ase ng'encho y'omuchando okebongo otabete kumurikerwa chinga kichigwenderete nigo turabete konyora gotwara omunyagichari nabo igo omonto oyeteire oborwaire bose omuchando okebongo korende bono obeire gakobwena akorkwasa omono bekinyamuriro ng'a survivor abegotumanyia ase oboime igoro yenchera abete gakonyora omuchando yokebongo oikira ase abete gako rwariwa linaye akwa ogosemeria nabo igo esegecho enene ase obogima bwao korende nigo tokumanyinga nigo litikeli moryoka elinde tobeto gotabokia ogwakwa wechikura chiakuza awards asote banga litukone limuryoka litilete Akirandizi TV una ETV elia bwansete asogotome elieta kuza asinamba eyemo isanemo enoti eyemo nabo igo Wakirandizi TV una ETV bwansete ase Eurogongo rusi nabo igo ime yense ya Kenya boigo nabo gotwakira wetera senchere mtandao wekerero ase okolikanga www.kuzaawards kikwalikirenga www.kuzaawards nabo Wakirandizi TV onege station gie TV kelia bwanchete mwanchi Ndizi TV ekure yao eyemo nero erabege kogera tobe ababui ime yekeminaneke ege chindi keminano kyagenderere ase ege kakorende kirabege gotabokigwa lichuko lya mambya asikorende buna botambe torasha kalituko niko botoko batogo soa asense melia yelingana le nyasaye to batogo kwa esege tonabo igo ogosemelinga otaracha kana elituko chaka na nyasaye astora betoko soma kuru asitabu kyaba beso isano ikomina isano na isato niyotebanga naende timotinda ase edivai ekiagera eyo inamoirwe ase obunyaka korende muichorwe no moika naende timotinda ase edivai ekiagera eyo nigo erabaire ase obunyaka korende muichorwe no moika mwanche Ndizi TV okwo nakwo osemere wetu kwimambye kuyabairo tebinga titoba abantu togutinda ekagera nigo erabasiku kuira ase obunyaka nabo igo kolende tobeto goichorwa no moika abantu marakonyoranga mambye ebatindete mugase ebatindete marogoba ebatindete kwanyoranga abantu bunaba babeire bagokora ebintu bitari ebirongeno namangana bagokwana tari amangana yokwagacha abangi babo okonyoranga none bikoro bagokora konyoranga muntu none gwesibiri otigire gwesibya sengencho bono obeire gagoswa ase oborebi bose konyoranga umuntu none okonyoma tati konyoma asengencho amarualia abeire gakomonyoma asego nebwenderete mwanchumurelia Ndizi TV obego okora amangana ali arabe gaokwagacha buna ogoichurwa kuno moika nabo igo kubwange kuna kosemere wecho ase emambia yabono wakire buya Frida bakire bya jama kimambia ere erebiya kabisa nabo kirebiya ndochenga nyasao nganchere lituko lietichi kabere se Jumanne unabotambe nobo chenu kabisa asetoko batoko semia omurirelia Ndizi TV enchira agwenrete komenya ase obochenu matonye tubu atibo chenu no ena abantu barago tame etokenga ayeno nyumba yao tuli kwabusa nyumba yao tuli gotinyi mesa nyumba yao ebintu gwasibeti ewiki ya eta na bibiti galetali ebichike ogosoko nyombe ikanyorege chiko korugesieri socks yemo socks yende gochia okunya gosuka kere step konyoranga eyanganere tugutire nabageni bataye tugotale baute gotalera ase igo oskonyoranga no bochenu gusinyumba chichake baro mwao mboli boronge onokonyoranga no nabantu mbali gotalera ase igo nakitote banga ekerenga geto buna botamberi tuko lietichi kabere nugo gosemia boigo enchira orabe go komenya ase obochenu timaitinga kwabero kumera abantu balia konyoranga ase sababwe ya mose yende nigo okonyoranga amagoro habo agotyoka konyoranga abantu bunaba nonyanga ekero abirga gosoa ase abantu baikaransete karusire bikorocho
onye no murembo ole ngari Okora wata chimioro. oikora gwata chimyo omurembo bora kehima maite ebintu mbiro ebikebike buno amagoro abandu wenete baligereria obochenu bwabo naenda anena mono konyoranga omuchando oyo nabasacho konyora Kabisa. aseng'encho abasuba barabumbiya mure lakini hono abasacha socks chiri kwabegete rero mambiende amagoro hamanya wakali musugete Konyora chinga kichinyinge abakonyora ngamusacha maybe abwatobwango alikuira chinga kichaye chabene chugutinya amagorayo konyora nga oyo atiga kale na mache ruche ndika kubikira ne chistogi silibere ligwaka konyora nga limuseri lyabere likoburukana kolendi naende mbarora nyolenga noburwaire osora tebenga ni go amagoro habo talinga mbalinde tobo chenu kuliende magoraye taliko mo amorembe amagoraye na magorare igo timatinga mbose mikyura bego kwa abantu bunaba akonyora nga nabokora asibya amagorago na macha mabwati akwa yabika ne chumbine warali gino ensemeri ya gari kikwara time warayebika for around 10 minutes arategerera magari agokoranga muchando buno yitoriko era nandi kwarali yeli bichenu obochenu bwe bikoro to byabo ane service cyabo make sure tirosi chinse kirikuwe isibiri taringe etawe liwe kuna kunibo mubere gwa cold guchabwate bamagoro tiganya kuma sinsa kaonya kubika chinyanga konyoranga magora omire konyorori nga kwa chakiri kubutukana na magoro gatigari yokwera chinga kichabo cyabene watumike taweli yabo buya wetinya magorari akamuka buya wetia mafuta gari buya ako make sure nga chisocks itoriko irorira socks mete socks na chiresho na wachirale to muchando na baranya nende naro rukubika chisocks chingendo anyaranga sibeti maybe nchi akamogete wase oligiri chiri chinde taranya rumeta basacha mbabwete michando yoko ligi socks abondo kwanyaranga tikanguse chiri chiabwa ngino te yabantu kete banyome gaki fride ye oko eligi kwa eligi ata konyore kobwato monto nyoko nyoranga egotoka bwango sikwari ya katambaiga watinyiri birira liri lituko kwa make sure nga kwa bya kiresiko kwa kiresiko gali bya kirwa kambeiga ndense mina boko mentino bocheno asama gorabo boigo mbanyoranga ukobwatekana ayatari bono etiri abasacha bukano na basubati mbaro bakwibwatire na mangaranga bunaya anel mono asokurigamura kwanyoranga kubwetera sokurigamura kuri muntu orusiri musugete limusurita lironge byabo yakonyora sabantu nebwenereta chinse mo chinde kwagingera ose anye ntobwate chi perfume umuntu arabwa Kararo naturally job okonyoranga na abugete buyo isibiri lakini limusuri ya naturally na bolire igo bono kirira natural ligie perfume abantu mbere bose ligie na boko ligie amarash era ndi no ni chume gakine kwala ojabu gore no ni perfume kolende bono ntunto omorembe totaite ngene wate ababunga abantu bagingera chinse mogete yes totebanga tagotamiranga nche na bonde iga kolema ntuto ende gokonya mwanchu murero ndizitike tande gokonya kono nonya nigo chinchiranchiro no ene chisokoro cheto chaka kolera mangananga bunaye kwekonyoranga emetenero kikwaye wokirie jiko obwe ko yesamba kwabe tali imusuligi ya igora ende bona umete inyora ngatari yange gutioka n'umuntu gutioka umubero ye maybe kerari gamuira sinini kwanyara ngaka musungaroro gakurwororo ono timiti umuntu yo to komo advice yo ndora aligeria balingoli bali bagwato bumanya sense meyo ba advice otherwise because nana ka perfume kari okoteba na boko gora embega ke igonyare nga kairire chingo same no ake perfume ase egento ke ko kibwatali musuribe
kaka musukari yokago ayo ntongera oro getari right the perfume kwanza yagere by the way most gaba sacha pero konyoranga ba no mai the week omorembe tu ate bututai hino morembe de haraka goji ale wanyaranga bako etumeka una chinsa moko etumeka extra uneta kwenda tiko tumeka aba kulene tokote binga tukurugo seminga bono maite no onye to igwesibi no yaka abono maite no enero ngochere ya gote binga yaya chinsa na mambio korato ngaina mugaso iga lakini saa 6 saa 7 kero ense mugaso bu akire bujaiga ekene na litoke manya bono askulende ingana to kuba to sigeta abarigere baitu bandizi TV nelinga ndobe to ndubone tukurigireria obochenu no eno bochenu webinte bikebike akonyoranga gwitira bochenu webinte bikebike wabere wakwiranga asinjo to ikule no bochenu bwa kwa konyoranga no ena abantu bagogotama senchira yabene konekinga no ene kero komenya nabantu bali bagonchuka naine nkomenya muri asenchira endonge ngwitira ase ukurenda obochenu no nyano binche bikebike nawe konekinga ekero ole ase oikaransa no muntu asigalime ose ekero ole no ena ase igale sokole mirimo gutwarore kinga ki kinyororo ase tobeto kurenda abochenu boito nabo kwene kinga nalitora to komenya na abaminto asenchira ebwenerete bede kero wakwanira sense mo yechigali na inyure chi conductor chi conductor bede ngo chibare bato achinga kichinko musana especially bari bago ikaransa ngegari ne kwerende gari sange no morago because mete squeeze okonyara chigali chikobogori excess okonyara chibeke mpaka gari sambaza amenya kwanyara conductor esugunaine gari asomurango bona kono wityo babako ngera litsa kuma ala bomete gari yo ichireti tsaine bana no ene dirisha asai mokwe yane ala ka musugete kamenya tafadhali chi conductor ndo tsasemore kwa bukireli yake maambe ule kunia mache nariyo tarikwa abiria chinga kichingo nonye no umuntu by the way none bachenu bo umuntu tawate karimo abokireke maambi etinge brush neriyo gari amaino sigiki umuntu because ririyo maito gukwanira umuntu gari mari okubuka koli muntu achikweremereri ndikawe bana na audio gastinga ki pesa hapo nyuma kitambo imagine ucho sangere dichi pesa uko ire ni change ando umubori inga yogo ikera kwanya ogote yaso ikera kitambya ni unya kwire ni chibi onyarenga rimuseri ndiriko chari abari ya baita we yase chigari me igo chi conductor tafadhali na abantu be chipigi by the way okonyaranga abantu ere tumara goba ego tiri bakanda kayisunga tera kamuka buya nende nera bagutarira mambi because ebwate ekwerende ebwate liberera maybe okwanyaranga obonyuboli matana barabwa gachero nani cyanga kera kwano ire ko rusiko obetochianikera ngo kishire cyatwara kamusugete ego abantu ba boda n'abantu barimo kurundiye gari kindly make sure nga ngorigere muramanga nali ensemo yogo cyane tugo montori ne gari kare very comfortable muko gamba chi story more buya onda tari kwatsa squeeze mete mask nchiyo unawanyara ngo montai be busy chimyora achibwe tundu bege tambaiga ngagetenga okongo chama ndio matatu asare nagenete koigwa mangana ina chakwanira bakori imbere mubaye make sure nga ngoende kibarogo cheno chinga kitchens yes erebu yake gima sengencho turusenga abasubati buna Frida Abigail barosire babeire bakorosana mangana ngabunaya atebanga bona basacha kimu asimo ntegerete motebanga ina mangana basubati barumana to no ninche ninda leto obo chenu kegima nakiyekogera Frida and Meretia ni no bo chenu ndenete nakibune balozi entanga ni bose a lion himself amosacha elindo bego gosikwa omosacha elinde obego kwegwa maskani ali okunyatebanga nje no mosacha nsike rendo bo chenu bwao esibike gima sibichianga
chianekere nario rabe gokumenyana n'abantu asinchira ere endonge kulinda na mangi abere akwenekigwa ime yense chwa Kenya norogongo rwagusi koruto katentiriti kuligoro gwikira emambia yabono ase obotuko bokubukali kuligoro nigo abamenyi ime kenyoro kya Nyabondo igotoka ime yiwodilia yabogeka sagana abayibabeire bakokora oboibi bwe transformer ye maega yo kuigwa abayiba bakora oboibi obunigo babete bagwaka egekuro egetindi ase engana bete kwirera abayibi abugotama ebirundo ase babete bagotiga e transformer eyo inse bono nigo bono babere bakumoboli omobunga bale obolendi buna ebwenrete ye maega yebikora bune byo kogendra ase bo babera usaba ebitago biribe borende kone kingango tingi baro bolendi ase chinse mecho ase ngencho nigo obwebe wabera kogendra ngana bere kwiranga amenyi abange bago borwa nomorero obwestima engana bekwirira hasara nonyanga ase obonchorelia bwaboro bochirwa bete rokwaleniwa nomusaki chogwa mangana maya dipon asanya ege koromne ke to kigikir mono ekiagera obumanyi bw'abantu bagocha koigure transformer abana abantu obumanyi bwali achu keregere turese gotanga nomba bose kendere mere na babwante kumanya batutenga amantu kibabwate uchusi bagocha barina egere bacha koigure gento kyumuro kirikyo boire kuro kwatari barababwa baremete bacha koigura obotuko bugokerero imeye kenyero kya Nyabondo kegotoke wodi yabogeka abamenyi borgongurwe mbarale titoro maige jogusaganwa nabayibi abubali ngenene yoko byo transformer orogongorwe kindaire ngaigwa abantu bakora ku list ma yabutokire igina ngo katolisa suwe tokanya to butoro umutu ari wanko ligereri ngo kura ngasa gukura cyama jiganko igankonye obuibi bwabaira amatuka mange transformer nyagene ya mundu mahate nende akabiri bategete kuja kwira rero lakini umumenyi urangaiga akaibwa ngagakura ikagera kwanya kubanye sibure ya gulense bagatama bana nabo tyaringa sasa bayabutuko abayibagacha nabata gete ko rusi transformer asemenyete bakarusi chi biro bwisiko manu muranda nore babutorete agatotisia maisha na tamenyete nyanko yano ko kubiri Fred bano kakemugambe kibagende tokonya ntwakonyete transformer asa yare ni security akitokonya so gwanja kwao oyomo bwabwatani ba community policing wegete asege korekyo ngo batemete ko korobo tukyo butuko bwe kurinde tiyanyarikana cyarenge sanane kinde patrol ria manoti nkonyora na akerwe siminga nande asasa rekire niga tukoroka ria vitelis toko minyoka goje tukanyore transformer insere lakini rene chipigipigi nchire chia minyokete go chie ekenyoro kia nyonsia chikaenda matongo ikino kitware ko minyokira kini ntuchiti ko kurige konyora e number plate nonya nabo ni gobono barurekerero kyabo gucheso mubunge borogongoro iga omwesimiwa Anthony Kibagendi so bakomusaba aligerenganiye gaso bwango kubwatekana ni gobo baboete no gukina kwebikoro byo busalia asengencho yomusunto monene munabono iga aiga noe engekero ya Cardinal Tunga kimorigereri muna macha yagwa kukorwa iga abana baite school banyore nga kibono to korekere transformer ya chire okyabeira gesuntu kyabeira bona lyo bubuja kwendera mono akiumugambi Kibagendi tokonya transformer nyina negaiga egere to enda gotwara burabu kyabona bona karabajite bajate kurusi birobo nyomba kirange korasa lyo burabu bakamayo chaka okaiga igasi yo gwikia transformer twagwete twaminyokete abagusere bonse tukaretana tukaka chisirimbi bono mugambi gakimwari gwanje motokonye ensenge njabana bono ngo chikoba torege sunte nande bono go twangere gotisiwa maisha gukwanira enganijiga yobolendi asobo agale nigo bono babolirie abanyanyimbo kokolega siabo boikiranu abasalibu nabayiga kubekwa byaranda kwirure getambo kerege tindi eligo kyani ebikora bunebi abasikali kare bagoja gotokonya kurunyanchwa twakira wa musojo abanyanju batanga goika abamusojo banyega no barangega nabo abanyenega ekinyoreke igasi yabo bakwaniririe obuibi bwabeira obunge boko kurumande ipaka mande eserikali yemumpango kibwate yugutabwata abantu abeka mikakati ende egere babwata abantu abarende ngakibone abayibi n'abasikali mbarabara bangai ugiko ripoteria egetaseni kya unambeye mokiandizi TV kubose kenyero kya Nyabondo kegotoke wodi yabogeka
imiye bunge ya Kitutu Chache South italia nenkoro kwa Dipon Asanya ya Nyabondo atabeto koranga ni go tobere tokuruge kuru botambe ngam abantu mbaroro balingete koiba nyorekera mwara lige ntubune kyo mwaba mogweso kebe ngana engabuneye nigo twabeto kotebi ngabono amatukabo aisire goika nigo lyalengeri tuko lye 30 na kianda eli muri okalitigalete nkobwatu mole abayibi bali motegarate TV matinga abayibi ngotegara bali lakini ngana minenjo egekuro keli babete bagwaka abantu abagatige transformance konyora abaisire kobwatu yao no bwate TV ubona ntoto ko lemere mukuru no nyankuru nyomba nakonyora nga kwabere go konyora gwakwa siko nebwenderete tobe to gwaka egekuro egetindi elinde abantu bunaba babakwererwa egechambukiro kere egetinde chuwanja abayibi gocha guturubanya obokoreri asechinsemo igono nyana sebinyoro biri mu menyatasi mukoranga bakagerwa mbaroro bagokuru bwibinte bigabi gotumikwa na Kenya Power moba mu wesoke bene na bayigo gwaka oroboti Manchumelia serikali ye kaunti ya Kisii babere bakori era yo chikobwatrana nabayigo komorikera obukoreri bwe serikali ye kaunti yo bakoragonera Dennis Sombachi oye oromuteneneri wensemo yabarabake asebunge nabayigo mu MC korwa sensemelia marani negatebire buneganga yabo no kurotota enchira enibo ye kaunti egotumika engana yabetenera kegosirwa nere Benjamin Gisore oyore omurayibe kyama ya Taifa Democratic Congress agati y'abarayibanda bange ababeta bagwikirana asi igikare kimukito Vincent Onyancha na Robert Yoro. In the county government of Kisii, we need to pull up our socks. Nenzemo yo kwamelia wakorri wa serikali meye county ya Kisii gose opposition. Ngana nabalia bare abakase bunge meye county yo anekorwa sekya makeria kia UDA kubwatira na amo na Taifa Democratic Congress niko balire ira yogo chia kumurikira huko umugavana we county ya Kisii Paul Simbaratin wikirana sege karo kiabo konyara kumurikira igoro yamangana ringita magendro anemono ime. And on this one we have agreed, we are doing a formal letter to invite the governor, all the executive. We have discussed and agreed when the welfare of the public is taken care of. Nigo chinga kechi batebire unambali gochi gotikana magega anebo no asogo tamurekera amangana ya magendro na nekonyara kumwegerera umwana inchi nigo batebire unabuno homobo nigo baratikare batenene batari konyagera. We are going to be very vigilant in following matters that are very important to the public because that's why we are elected and we have agreed to speak in one voice. Thirdly, we say we are going to stand united as a team so that we can make the follow-ups. Kolenga kono kotoro kosangirwa nsemono anemono asensemerie yo konyara gokino gikirania magendro ni government amone byama bindi aba MCA kone kibonango tenabari bakonguna bugako maiso asoko nyara gokirania meremo yabo asenchere bwenete anasoko nyara kumurekera mono bokorre ba serikali ye county ya Kisii. Boikatu iwane nga Kisii county DP igonto ugania bacha mbaburi maburi ekero bakuburi amaburi bakuburi namasikani ekero bakuburi amaburi igo bagokore gasi yabo bawo bwororo bwabo ntwigo chikogianja igo chinga kiyo chigisora anyarre kuburi abana siasa nabo igo nabari korwa eto bwana takurigereria ento kurumarani that should be our agenda. Ekyo getigarete bono no kurigirana tie ase bunge baria barensemo yabakena bagansemo yo kwamereria nabo ko reporter ya Ndizi TV literana nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Anchumuriria Ondizi TV abo negati aba MCA balia abakuruanse kyama kya UDA nabo igo bali bakomereria serikali ye county abo baligetie kubeka serikali ye county ya Kisii ase ebwenderete na kwana kinga babiri bakomurekera obokoreri we serikali ye county ya Kisii. Frida gira kwanera igoro yige tambukere kyo county ya Kisii ogwa eliyoko enekigwa asobokoreri we serikali ye county yo. Na buna mache buna ebwenderete asi oburai aye buno murai no bwenderete otegerere amaliogi onsi annamono abantu bwenderete otegerera mbali baho komochia tali abantu bali baho gotogi
bali bagotogira nyorenga ngukung'aina bali bagokomochia na bakonyoranga sama mochali bagokorusia na ranyorenga ense monero bwenerete kogororoka ense mone bwenerete obenderete gusuka kurwa sensemo kulinde bali bagokomochia ase bintu bitayo abo nabo kurabate kulinde umugabana bwenerete abategere ebirengere barabe bakorwa anene mono ase ense merio komochia okorerwa yesereka kulinde ntobe tokoranga oime ye wodi rie ichuni ni kumusangerekano obugusangereria ebirengererio anemono igoro yobwaga chibunya gichali yekerubo ere ime wodi ya ichuni ebungi nyali bali masaba ni gobete otinena ase egeka eyemaega yomoroberio yo goturbanigwa obete Elred Momanyi umusangerekano obugusangereria ebirengereri by'abananchi igoro yobwagachi bw'enyagitali yekerubo ase chinsemo chekerubo eyegotoka imeye wadi ya ichuni ebunge nyali bali masaba nigo bwagaliganirie nomo MCA bwenseme yo Wycliffe Siocha lyogi kolengana nomo MCA umusangerekano yo nigo lengene kerenga kyokurwa ebirengereri ao igoro yobwagachi bw'enyagitali ase obolemo bw'ekesing kaho kwa nabaliki amangana nigo baigo Siocha agikelie egekolekyo Ketuare ngaso mukutano tekankago narora bamura batindete bagorera maru bande bagotyoka kinyasore kisigara yeso peaceful babwate chiplakadi gete bari gete chiarenge chamatusi akaigo basigana barabwomba icha nanda basigara baicha bari ngabange sana twetwara ecomotion bari gote banga omukutano yote nene nganje ndiginande kali tukorinde nganje kokora mukutano egende ikya korekana itkoria rero nigo kirigente kibe na nigo kyabangire no bisyomo chumbe onyari bari okurukwa manduku bakubwaterana no muntu ndokweroka ekyateka yomo chumbe manduku okurukunya mweya na ubabange ebintebi abachifu mbare barenge involved na ubare konyonsi abantu amaru na ubare ngotuma abantu baje kosoberekana mukutana twabwete orenge very peaceful egati y'abananchi abo barenge asenseme yo nigo bagikeria egekolekyo kanya omo MC obokwegwa chingaki akore emeremo asaba igo basaba omobunge gocha amo elio kuburenta amagenderero ase obomo onare gosaba iga amaene omoishimigo ito korkuwikiri Siocha embande igo twamochorete muno moishimigwa ato wakirise ichuni ward lakini mwachakire kumumiga asengicho ya magenderero kora maya mukoreta fucho ebibaga asako kore mikutano ya magenderero kingo saba omwisimi wa manduku kware wanjoe MCA oijuni ward ribaga atokorere mirimo gekogera tara abana abamo nane ko banga kubuna barorobere ndu batomete baji kubuna orobere ndu batomete batokorera magenderero omwisimi wa Siocha tiakore gasi yaye omoishimi goito mochumbo nyali bali masaba akore gasi yaye igabaga katwensi pina bangina na ichunu gwatienge mamwakanire nga amasikani abo omo MCA boigonigo amocha abisi omobunge asogotaikange abananchi aseboigo aganya omobunge guchagocha ase omosarengerekano buna oyo ekero ogokorekana iliokonyorali chibulironge gocha ase abananchi bono nare kubolia na hande mboli borongega chisokoro chitu nigo cyarwete muno mubwekerubo bokonye egesaku kegocha kuchimutu usibona abantu baminto gaje abantu baito na motete minto binga bunebi enyagita ari motagete gosene ne chinyomba chiyagachu chikwagachu atiko obwoba akore gasi eri abantu banyari bari bamochorerete ati konya gutomera omuntu kurunganya moya nero muchumbe aichibwe ko munyene ikaranse n'abantu bekeru akemtisi agochikobeka chinyomba kwani abantu bamete mocho konya kuri chinyomba chiri mocho komenya chinyomba chekeru Kuripota lya egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi. Okay, yune birengerere byabamenye ko rasensemeri ya ichuni chinga ki balengetenga gusekoganya kwabo konene kolinga nobwagachi wenye gitari asensemeri yekeruba kerbabere bakomochia omobunge onyali kwagacha chinyomba chirigulire nsikigima asikolende bachirima mincha saya bako baba gutumikwa senchira etari endonge bacha goturubania omoroberio olia ndobwate chinchira
chinyinge choko ruanirira engana bose kwene kinga ontorisanika ningane gendrete ukubwati nabo muntu kwenda sekigambiro kwikire kigambiro obeke kinote bengu ko turbani morembe maitenga oyibon oyitali chiwa sengenche musanano nigira bekogenda kolende nabo igo abarayaba omubunge bwense meyorogongo rolia rwanyabi enyalibali masaba nomo MC ni maitenga mbabwate chinamba chia kiroyomo babwendete no wakera na chisimi baguikaransa nakogamba nagosonsore ngane yasengenjo okungusana no kogendrete oyo nomo MCA mo MCA tarara linga nkuri yaro bobunge mu bunge tarara linga nkuri yaro bo MCA ono igo inkibakobuna Frida ede ndabuna abantu bo murengo yomo bonsi UDA abonsi no DM inkibakobuna ekene kutokubolinga abarayaba tigabaikaransense onyemba kunyaro ikaransa sento bwatabaga kabense melia banyali bali twani igomba bwendate abagaka bali barangiria abarayaba babere baikaranse bakwanerenga asengenjo ndoche kiroyomo nigalige tikorosi gendo kiracho konyo munyali bali uzokonyo umumenyi bwensemo ya ichuni inkibataikaranse ranse batebenga inkitokwa abo basangere birengere bamenyote ngimotaete chinyomba kibara te chinyomba chia ase abara ibensemeyo nabayigo chakire korasabaga kabali bekenyoro alenta abantu bali ba amo tebanga no kumusana na moko anike because na umarabe mu gusiri bintebe byonsi enye gitariti agacho ne chinyomba nchiba chikwa agacho kero kumusana na goko anike gwani go watana nikagoko anike gwa ndena magendero tako bakabukira na stinseme chigo no kubuli go chase omo MC wensemeli tego ogwanchira na wotoka Askulende ndo chinga na bangi bainda tubwate asimambia yabono askulende mwanchumuri ndizi TV tekote ebinga na botu bwate kitira sinchira mtandai to Facebook ndizi TV News Digital Asense Media ya YouTube ndizi TV News hawetira mtandai to www.ndizitv.net hatonyara chinse merongebere nainye ama tuko atano nabere ye wiki bwege namba ita SMS ne Frida na botu mujumbe yagenke wetira namba ya simu ya 0792192834 ndo tamanya soko bati murobeli kwa ya WhatsApp channel Ndizi TV News Digital tobeto sangana ya sowa. It's another beautiful day. Our Lord has blessed us. Glory to Him. Wish my children, parents, friends, and fans of Ndizi TV, without forgetting my enemies, to have a fantastic day ahead of them, getting you loud and clear from diaspora. Be blessed abundantly for the good work you're doing. Victor Omondo Miyenda Korua Nairobi West Aigatin Komocha Pigo Ika Airia Oteri ya Abuga Womondo Wanyancha Martin Dochebego Ochar William from Sensi Kisia Kondani Yumuruberi Obwensa Kimambia Bono Duncan Jones Fata Imara Daima Embakasi South Nairobi live watching. Kerondo chenga Jackie Nyanchoka gatebanga good morning Frida and Job na wagenda teko bwatia omurobele Facebook yako ibinfanyie Edwin Machabe kuru eskimu borabu ligo mano indeime yomurobeli ebuna botambe na onsarigo begi na Helen Nyaboke yuni yule moja say dad ako pale St. Andrews Kawa na my landlord Stacy Bosibori na Angel Gloria bila kumsahau my cousin Milton Moseti from Omogonchoro wambio kwena asubuhi njema yongo kirikigima kwani landlord chita likichichi siro ika okay agari tinjele cheo kwa berelia ote amuire ngora tuko tayari chaya staff room ya ile ready ya nsire bachili naende ko mwalimu naende tokenga eskuru menyete ne skuru elia abana babwato boraro aho gime bakoroba breakfast tick break tick lunch tick kwanza kuchakira breakfast tea break nero saa 7 saa 10 mpaka saa 7 naende bono bwata remedio chabo tuko bono bobisinko ba bwata remedio chabo tuko aimwa altful day bwakire buya mwensi nabagane iriri tuko likanye ku Peter Umari watching from Suguta Nyamache niko ndani hadi mwisho pamoja Edwin Omwenga kuro Kiseria Ndam watching live Omoroberio Obwensa Kia Juni yule mmoja atabanga say good morning to my dad ako pale St. Andrew Kahawa
na my landed Stacy Vesweringa itainero kwa nigo toko molekera amangana arengete obochenu se ense ya Kenya na bui kamangana endrate chinsemo kama kawa. Good morning Kerandi Dennis aka Umosori was watching live from Nakuru City is a city Las Vegas hoyo ndo chinga na bangana tukwa tumurubiri wensa kimambia bono to bagokira na tema wakwana kwana enganga nabageni baito astora tukubukwanira igoro yobochenu health without mental health ingabochenu mboyo onyobochenu bwabwake bongo mboli buya astora tukusanga nere Dr. Mary Njuguna oyoro consultant na boigo omo psychiatrist wosumonto kumolekera amaroiralia akebongo korwa ase county ya Kisii na boigo engineer Huron Obuya no muntu obeteka kwitira omuchando okebongo siwikera bono iga abeteka kubwa amakongwa yu abeteka gocha nobo roire obwa seyokera twe ase oboime igoro yobochenu bwa kebongo Womancho Maria Sentonde Gentangani ni voto kora butolera gabu toraso asensemilia kabere studio tosiomie gazeti ya The Standard to basago suka to basako nyengera ngwera tore asegeka getari ege tambe Ayumwanchu wegeta sini kia Ndizi TV na bogo tubuate wetera senjera yomtandao ya www.ndizitv.net iliyoko tuligirelia na wigo usonche mirubili yoito chinse merongibiri na nye nyarang obwanso wabumagusi mubogani uratimuke wegokie na gusanga mune amatao wikabasani imeyo mubogani uyo nigoba bwate obokoli ubuya asaba koli imirimo babwata amazikanigoro n'amahari gacingiya ase oralire chindagire chiga mbabwata chinyumba cyo korara ekyo kire cinga ekyo kiraso mutandao onyegigonde bwansi omusangerekano wasura bwenyangi mbabwata sura kolero muyigoyo asobo toerera ubwigoro mono mbabwate bwigetiyekiya asabana bakogosereri na onyegwanjete massage aiganao tutarerero ejuwero leraya 1124 SMS ye telikona chakende wigo na bugwa kikura yao wetera senchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke Enyagitari ya Worldfit Health Center iyigo toka imejumbu chokisi. Enyagitari tusomete Ancient Medicine and Herbal in Malaysia. So mbabwato bokoreri bonde buna general consultation okorengwa as a laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant-based nutrition no bondo bonge so na kitoko karo montage obisi to ko make sure ngatwa mwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aitogo tatuko na conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu Sabanko. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambia nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida.
anatumwagia maji, unapasua vitu kwa nyumba. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka siriya kikuburukanirwa ne computer nabo igokiriche spray paint no chire mbabwate keyboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire uchonsi door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers banyore all Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi satisfaction guaranteed. Omwanchu muliriye bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye televisioni yao na mbeyemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase utwakire simi ase namba emo gose otorikireri yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bogo tonyora ase mitandao yeito buna ZTV News nabo igo TikTok nigo tugutuka buna Ndizi TV News nabo ugututarira sikia bisichito icyo kirebo cy'ubwikiro ya embassy ekero kogenda nyakoe asebara ikurwa Kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo mugusi Yuta niko bakoroisa na koni chianga buna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwaraburere na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagisi ayu ale angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira roof esimi Peak Uniform and Sports Center. Kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverter 0715 obolito chinsemo chigiria chema gazeti buna botambe ni gazeti ya The Standard nkomolekera ndochenga engana eyo obolito kegima ime gazeti ya The Standard nigoro yegati yabara ikorwa Sorogongo rwa Mount Kenya anena mono bali bakomwa omurai obusomo konyo murai bwense Rigathi Gachagua ababere bakora linga entundeye ni gobana be bill sebabere otebanga mbali gochigwanchirana kuyo ekibuna babete bakoyetia entunda eliende kuikaba chikuyumulekera ase oboime boiko ensemo yende omu gazeti ya The Standard nigo emulekete oroboti rwa na kabere ase ekomulekera igoro kulende omuliki gazeti ya tabanga nigo kolerekana nabamanyi bali abarengete ebintu biriya bose bali bwatomanyi igoro ya uchumi nabo igo chibesa nigo batabanga nigo kolerekana nigo uchumi ya Kenya bere ukina asekerengo ensemo eliyobolemi ensemo chinsa na bosama nani na boigo oborubi bwechinsu nigo bere ukina asekerengo ya isano ne monu guta isano ase emachi asekerengo gisato igoro yemia boigo ensemeria yobosombi na boigo obugachi bwebintu nigo bere ukina asekerengo gisano ne nuguta ibere ase miewea ensemeria yestima yakinire ase kerengo kebere nugutakianda igoro ase emiana bagansemeria ya yoboerelia yakinire ase kerengo yakianda nuguta isato ase emia
gazeti ya The Standard nigemurekerete igoro yogosira komo raibwense ya Iran na raisangani nigekumurekera igoro yetaro yomuraibwense Dr. William Ruto oika ase nseria ya America ase abete otumeka ega ndege likurunga Hustler Jet poigo na mange murekere mi gazeti ya The Standard ase na binkubumanya ase oboime kero turabe tukuyigorega ase enchira engi keranu. Okay, mwanchi muri ile atankwalika niguika ase gazeti ya Daily Nation page ne ntangani kero muri kibe gazeti yo amurikirete ngayo montara bega konyora ega si engia yo wate engeria engia atinga kibaligirete asem se gazeti yo kubatkana nora batro betero kubwato kwa umwako yoiga asobo tukibabere babo korekana igoro ya uchumi ya Kenya so mwaka w'ikiri 2024 nigo bamurikirete obukina kwebirengo city sector anena sibo murikirete sector y'uburimi yabereke gukora biya ekira yabereke gukina asekerengo geisana na ibere igoro yemya asensemeri y'ubutali abereke gukina asekerengo kemerongo 34 igoro yemya ekero kolengani korwa asoma ka w'ikiri 2020 wiko mwaka w'ikiri 2023 asensemo yo bonchelia 15.4 igoro yemya sensemeri ya uchumi nigo yabereke gukina kora sekerengo geisano nukta isano nemo igoro yemya abaga sensemeri yo kolika abantu emeremo nigo yabereke kwene kiwanga babere bagukora ubonchelia bwika asekerengo kenye nukta isano igoro yemya nabiga samangana ali HKS tiri semeri ya crime nigo yanekiringa nigo ase omwako yiga bya nekiri bose bikesi byabere bikoyane kigwa kuraso mwako lyo yitakwikira bona yiga nigere 19 ase page yentangani nigo emurikirete etaro yomuraibwense gucha sensemeri ya US kirobete bakobwatirana anakogenda no murugyo ye Rachel Ruto ndochkwigaraso wime tobeto kumurikira enganeyo ase page yentangani nige murikirete na kibona babwataniye bari bagosira umukonyi bomuraibwense Rigathi Gachagua anga kibona babere bakomochigwa ase okoreto gwatana nikagati ensemeri ya Mount Kenya okukora bego kwirero kumusana na agati omukonyi bomuraibwense nabayigo omuraiwe kane nemurikirete nganeyo asowime bega sepiji yentangani nige murikirete na kiensemeri ya ICC ngaki Karim Khan aberiga kurwa ogochika ochia kobwatwa kwaye omo Prime Minister o Israel Benjamin Netanyahu naboigo abadifra asensemeri ya Hamas kobwatikana n'ekisi osio goika ase page ne ya kabere anigo emurikirete na kibono ense egendete kwirumya kobwatikana anogosira kusira obumabwaye kubatkana no mubasukana obwendege bakonyora omuberoye bene nigo muri kibigaziti yo amurikirite ningo orachikoba gakoirali bagaliaye ase muri kibigaziti ya murikirite ngam omukonyi bomara kolengana nelichiko lidini lege Islamu ningo lireto gochika nga ogochori bobo korekana ase egikakia matuko 50 elinde babe bakonyora omora ase obokoreri nga kiba kumurikira obokoreri gabwase enseri ya Iran abuna barachikokora vetting nabo igokurigeriria nga mnaisaine ase okorwanirira ekirgo kyoborai wense baigo mwanchi murigeriria anigo omurikibwe gazeti ya page ya kabere ne ya gatatu amurikirete yo ya Iran raisi abeteka gukora etara yaye ya matuko 5 ase ense ya Kenya kero babere bakobwatirana nense ya Kenya ase ogotinya obokoreri gati chinse chibere boigo yabeteke korokana ngani go babere bagotinya obokoreri ase ense ya Kenya
Iran aboigo asensemeri ya US muri kibigazeti iyo na muri kirite ali ababete bagukwanira nga kibara chikobwaterana anena se ubukinya uchumi hoko ene kyo murembe ase chinsemecho mwanchu muri utaka kuimanya mange nyale gazeti ya Daily Nation anigo emurikirete akibona ko mukigwa kwabere gukoro igwa cya ase ababwatani bali bagusira omukonyi bo murayibense chinga kibabere bakwendeke nganigo okubagikana korabe ko chikweneke wasensemeri ya Mount Kenya kero National Assembly Majority Whip Silvana Sosoro abeteka kweneke ngam nigo abara agosenigo abara ngororwa Mount Kenya nabo babwate serikali nabo bayideteli bagarine ne ase serikali andete babonete kwemurungania agochia ase omurayiwense okukora bigokorenda okubagikana ekero tolo kigali umugabana bikaunti ya Kirinyaga ani waiguru wetera engana ya betega kubika sensemeri mitandao niga betega kwandike ngani gabara ibachune asobora ibwa baswati nabayigo asensemeri yabasaya yungati yali amurikire asengane yo page iri ne yakane boiga se page ya gatano anigo okungo sinigo abarai abagendete gwesoke bene nabayigo komochia engwa 1 man 1 shilling 1 vote ekero yo wango igobereka gwesoke Senator Wensemeri Mandela aliroba oyobereka kweneke ngam abakenya atigabagendere gashagwa onye kabwate gosenye baganitia monchirilia andonsi abekago kolekana kurwa nene kurwa sorgongorwa Mount Kenya babwenerete kubwatia emerubili eganira nena sokwera na referendum gwaka ikura na boigo gwetia enganeyo agoskabusigo ikase page ane ya gatano nigo emurikirite nakibono kisekta cyabere chikumurikerwa ase ogwakana kibesa chingia anena asensemeri y'abakori emirimo akero kuri hirenga asensemeri ya chi NGOs nigo yaberege korokana nga asensemo ya Kenya bakoira kibesa chinge kegima kero kuri ile korenga no roboti robetero kubwati kwa na Kenya Bureau of Statistics nigo sase abagwatani bari kora sensemeri ya UN nigo babere bakoigwa kibesa kinyi kiribo chimi emerongo 3 ne merongo 3 na kianda chimibere emerongo 5 ne bere 9 iyo ngati sector chiri achabiri chikumurikirwa gas steam na air conditioner supply nigo chabiri chikwane kigwanga nigo bali gwakana bando chibesa busega tiye chiri bu chimibere na ibere chimisana nemo ne merongo 3 omanchi muri yego chaka koligelia nga chi sector ki achabiri chigwakana chibesana na kabere ne ronige murikirete asensemeri yemerika aborokya greti anene ase sector tuma ujumbe ngayeli takuza uchiase namba 15601 ubwati marago na gachora Ndizi TV koba egitasini kia ugie TV kyo mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS yeye telikona chakende Boigo na bugu wake kura yao wetera senchira yumtandao o www.kuzaawards.co.ke simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV, tubadilishe maisha.
Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi. Montumurulia Ndizi TV tosabu kwa birwa asingencho yokuburukana kwa Mario kabere ase entunda yende ninse numurai wense chingaki abete gakorwa na kogenda asinsemeria ya America sekolende igazeti yeo kwanera igoro yokumusana kwa birokorokana igati yomo konyu umurai wense rigathi umurai wense Dr. William Ruto ensemo ngambali go chuwancherana onde bwensi komo ocherera bose komo chaya omokonyo umurai wense Rigathi Gachagua relia omoswada uchibesa Finance Bill 2024 sengencho nigo babere bakoranga nigo mo raibwensi abeire gago korokananga kare nekerenga entundeye mbali go chugwancherana go chugwetia omoswada batarasoma entundeye mbache baligie abamanyi veri chiko naboigo amangana alengeti obotenenku naboigo chibesa bango chandika asingenje ntunde liende nigo babete bagwetia omuswado yokolende ensemo yaba menyi bakaba bako baka gikele naboigo bakabanga nigo batanchirana no gwetia ko muswada oyo wichibesa babete bago etia toskebosio woika page ne ya gatatu egazeti ya The Standard nige kwanira igoro yobo tukibogendrete anene mono igoro yogo kwa kobo tuzukanu komu Pakistan Samarieta Ashada Sharif yobeteka usiria obogima buaye asenchera yobo tutukanu maiga yegali yae wakwa risasi na asikagairenga nigo egali abwate nigegali yalenge nigali koligiwa ase ko onabere bokugendera Waime na kuikirana imense chwa Kenya asikolendinga neyo yabete igekwerera obutuki Waime gokorwa ase oboime kwende tap nchera kebara bakonyora app ya tap na gutuma tibeta wetera ase entera area app ya tap ya Play Store download app ya tap tumeka promo code ya Ndizi TV ekero gutuma chibesa ekero gutuma $1 50 nigo kwa kwenyorera $2 ikosagali sensemeli nyorere app yo tobesa kuchandika nga yobwenete ngyo singi yobwenete gutumika network yobwenete gutumika ase ogutuma chibesa icho download app yo ilindo bikokonyora obokoreri obyakegima abuno torachochira umuti gazeti kutuma kupitia tap send ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia tap send wakitumia promo code Ndizi Google Play au App Store. Tap send more, spend less. Mugusi. Mantumurulia Ndizi TV ngukwalene bene ase entunda yende ime yomoroberio bwensa kia ase togenda tokumulekera amangana alegete yechiga sikorokananga nigo chiaba chikomente kachibesa chiaba emeremo yaba gekorosi bose creation of new jobs as yabedege gotoria uchumi ya Kenya nigo kwanera igoro yemeroberio ose ogokina gwekerengo kelia
ogokina wekebere gokwirira ng'a abantu abange koiraninse ogwakanwa gw'ekibesa ekyo mwancho mulelia on Ndizi TV nigo kubwatora kwa mabuta jabere kikwirira ogokina ogwekerengo kelia bose kwirira nse kubwatakana n'amagori amanene yokogorwa kwebintu aberega kwirira ogokina agwekerengo kyebintu ebinge tosikobose kase page ya gatano nemo nige kwanera igoro yobotali imense icyo ya Kenya nigo obotali maega ya COVID ka wechirwobera nemerongo ebere 9 abatali baberekera imense icyo ya Kenya ekeroko bagokurigireria no mwaka uri abatali milioni ibere bakabawatara imense icyo ya Kenya ngane korokinga nigo uchumi ya Kenya agendrete go kyobo chenu eserekani yeli tutumeka kibesa arakabere ase okone kinga yabere gosira uchumi nabo gosira obochenu ime yense yeito ya Kenya ni serikali yabetumika kabere ase chinsemo au nabo igo kwene ya emo bilioni ya Kenya toskebosio ikase peja gatase enseria ya ere endege yekerengo keigoro endege ya maridadi kegima ase muligereri uliko gazeti abera ko yakachibicha kegima na koro kinga buna ere yekerengo keigoro epeji 10 yekumulekera igoro yomo ekigambero igoro yagendrete kya mungiki amaina njenge abeta ukiriwa galikiwa bosio bukigambero ase tokoranga ni korokana kwanyuka umwanchu muri Ndizi TV ayuna mange nobe gokwimanyia as okwegorera gazeti ya The Standard bose kolende buna botambe tokoba tokunyoringa nobwendrete obe gokwegorera gazeti libwanchete elinde obe gokwimanyia mange aneno mono umwanchu muri yankomanyigwa nga omugeni tobere kawe amangana alengete obochenu anene sensemeli ya mental health igo ngosotrenere asege kekere bosio elinde tobe tokosangane ase amangana ayolengete obocheno mwanchu muriria tetose asensema ya kabere ye studio tosio mechiduka keigo ankwira ntora sege kerebo sio toska tonyegera genda gotengirigita senikia Ndizi TV obona bobwansu obomogusi Ndizi TV ubwansu bwomogusi ibona ngo sora ngina ande ngo rusyo botubonde kaki omugondo okorara bosa mungina yangu na chaiga to bana wasiwasi yogondro imeyeduka ya Enokem chinyeke chichi esuguma chionzi ya duka kieye Enokem Agrofet nabante obo tuwonzi no bogotoka tamburi echi chonsi ipi nojire nje nachire ayo mungina malise nje tikamanya ko chikora ko ryo chombe asenge ncho chombe chito na nanyo ama yogo nongo ya nyorabo minyoka anga waikire sokere keke ga mugaka gatimbu yamono sana mugaka ondeta naliyo tubwechi insaga tindaka tekonya chiabo eli peinene raisi bana mubuko gono nche na banganyara kogora aye bakwa fodi omugaka misadi ndeta naliyo spinach igo bana lira baliane wasa kutora wasiwasi ndio sinalichinsaka chao chiangire gaiga ira baba gopima bako yasa seria kakiti gaminyoke whatever Enokem Agrofet omugaka misati ndio ondeta naliyo spinach okorra bosongo togoika bwango minyoka chogonsa namago elikwenyorera amaliogo yogusyalira ebimeri endagira neti supplement chetugo amaliogo yogusyalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imiyomo chokisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyuerange na Market Plaza Goshe naboko banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station bono nigo bachakire urusagi rwabo yogo primary wigo naboko bakira eshimi Enokem Agrovet one harvest at a time. Incubator,
kulenga nuko manyibwa nekera ngo mango ligereria sincubator chinyinge niko chikorusu wa chinse chisku yes njiri kutoka Kenya kaiga ayo iko msete umanyobo karanga ntache ndaro siganyise go beka gocha na beko be incubator. Initially kanga chagete about the corostin incubator na chagete kutroje bichuchu. In short kwanza na kaunile bichuchu amo kamba naro kaunile kukina. So it's applied to me 1 month because they are at a span of 1 month. Kanga wana lina kora bichuchu bikanga ukina customer chikachaga ine kwa beri gukuria chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi uliao na lieli etuka ya Gusi Star Shop ebyo gutoka miyomo chokisi nigo yakoletere chimashini chingia echo chikutumeka segeka asirigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chikinga chi electromisable pumps welding machines chimashini chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chimashini chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo chokisi asebale nene kurutinsamu cha kisi kogenda Kisumu asamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 Wigo urusenge runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo chokisi na boku bakirisi migwetera namba chabo Gusi Star Shop nidukore gene asoko gure bintu bikutumika sige kige tambe asiri gurirense agerera gocha somwanchu muligiribwe TV ya Ndizi TV mbiyamano asoko tochora kobekita sini kia uwanjete tuma ujumbe ngayelieta kuza gocha se namba 15601 ubwatia marago na gachora Ndizi TV koba egita sini mwaka asama miranyo akuza awards 2024 esenchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, mazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102571 mlina zao wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambia nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV, tubadilishe maisha. Spexels Opticians abure na korenga maiso wetera machine chekerero AAR GA Insurance area ya Liason, Eagle Africa, Kenyan Alliance, Pioneer Insurance, Lucent Health, Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Good Car Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari ya katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunga. Yomocho Nairobi Asamagacho Abalfo House, Kimathi Street, Barabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomocho Kisii bakire simi wetrase namba 011050. Spexels Opticians, macho bora kwa wote.
goikabasani imeyo mubogani uyo nigo babwate obukoreri obuya asaba kuri emirimo babwate amazikani igoro n'amahariganiro y'obuzera cindagira bakoroisya nigo kire kintununtu muno asebo igo babwate kiri umucingi mengepul afae etibi ngiya asokwegokya na kwene kibuna tuli gweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mtandao onye kubwate umuyigonde ya asabana bakogosoreri na onye gwanjete massage aiganao tutarire rero eryubwero leranya onsi ayewiko munyene twakere simi use gutarira kinsemo chito chemitandao Ufanisi Resort, a good place to be. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 07150098262. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Chaso mwancho muligiriri TV ya Ndizi TV mbiyamano asoko tochora kobegita sini kia uwanjete toma ujumbe ngayeli takuza ujase namba 15601 uwatia marago na gachora Ndizi TV koba egita sini kia ugie TV kio mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS yeye teliko na chakende Boigo na bugu wake kura yao wetera www.kuzaawards.co.ke. Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imijumbu chukisi nigikorwa bukorere bwa conventional. Tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito to make sure tuapimira umurwaire bya twakorera diagnosis. Boigo mbabwato bukorera bunde buna general consultation okorengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management no bondo bonge. So nakito karo montachiro bisito to make sure twamwa device nutritionally ngakia kwerena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twamanya gutumia amaryo gakurukunga herbal medicine notole enyomba ya Uhuru Plus okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center, we are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Incubator ekero kolenga no manyibwane kerango mango ligereria incubator chinyinge niko chikorusu wa chinse chisku yes jiri kutoka Kenya na chaga tuko bichuchu ara kwa ni bichuchu ongainere ne be improved kenyeji lakini bya lengo bya chicockerels ili bitari gukina so he supplied to me almost 6,000 chicks I sold at a span of 1 month kenya bana lina kora bichuchu bikanga ukina customer chikachaga ku bring a complaints karawacha akoleta complaints and sinyuna kingo kora because I've already taken the profit. Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera nabo igukubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko mbabwate sanitary wares ubuna chising chibakuri cheti chochonsi showers towel holders soap dishes computer nabo igo chiri spray paints no chire
mbabwete chibon buna chips and board water taps chonsi nochire Voigo na bokugura chikatin roads hood screws chigulu chonsi door locks pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba notisano na ibire eye mokianda